Subraya Saima Ani Thani Tong Tho Kha Do Tini Niyong Sha Lo Subrayong Jishu Pha Chai Mani Khak Sang Kha Do Manaya Sem Sha Sa Subraya Saima Ani Thani Tong Tho Kha Do Mani ani menak mahani sumsok kesemaya pami Lama mantaya basai phailani Kobol jago shobalami Tong mani ani menak mahani Sumsok kesemaya pangni Lama mantaya basai phailani Kobol jago shobalami Subrai se baithan hiyo khano aroni Asai ani langmano thamani Tong Tho Kha Do Tini Niyong Sha Lo Subrayong Jishu Pha Chai Mani Khak Sang Kha Do Manaya Sem Sha Sa Subraya Saima Ani Thani Tong Tho Kha Do Lama barmani ni khairong ma sangsar ni ya ka gai man ma Nung bai hak zal khi kak lai tong ma Ti wai sa halo ko thi ma Lama barmani ni khairong ma sangsar ni ya ka gai man ma Nung bai hak zal khi kak lai tong ma Ti wai sa halo ko thi ma Subrai se ani kubui ni kubui lama Langma wo ani tong thai ke thar norma Tong Tho Kha Do Tini Niyong Sha Lo Subrayong Jishu Pha Chai Mani Khak Sang Kha Do Manaya Sem Sha Sa
Jisu Pacai Mani Khaksa Khado Manaya Sengshasa Subraya Saima Ani Thani